Шупашкарта пӗрремӗш хут ҫурма марафон иртрӗ. Ӑмӑрту ултҫӑраллӑ ҫынна пӗрлештерчӗ. Вӗсем 5, 10 тата 21 ҫухрӑм та 100 метра парӑнтарчӗҫ. Ача-пӑча 800 метра чупрӗ. Малашне ҫурма марафон ирттересси йӑлана кӗрӗ. Ӑна ҫулсерен авӑн уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче йӗркелӗҫ. Спорт ӑмӑртӑвне пирӗн паллӑ ентеше, Совет Союзӗн икӗ хут геройне Андриян Григорьевич Николаев летчик-космонавта халалӗҫ. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев спорт ӑмӑртӑвне уҫнӑ чухне каларӗ. Вӑл хӑй те 21 ҫухрӑм та 100 метра чупса тухрӗ. Пять, четыре, три, два, чупа пӑрӑлӑсем! Вунӑ ҫухрӑм тата ҫурма марафон чупакансем старта пӗрле тухрӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинчи пӗрремӗш ҫурма марафона хутшӑнакансем Шупашкарти кӳлемӗш тата Атӑл хӗррипе чупрӗҫ. Дистанцине кашни хӑйӗн сывлӑхне хакласа суйланӑ. Чупакансем питӗ нумай, ытти хуланинчен нумай килнӗ. Вот. Шупашкар хулинчен нумай питӗ ветерансем питӗ нумай хутшӑнчӗҫ. Чӑнах та эпӗ пурнӑҫ ҫухрӑма чупрӑм. Питӗ лайӑх чупса тухрӑм хамӑншӑн. Хамӑн результата мӗнле кирлӗ, ҫамрӑк лартрӑм. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем 5, 10 тата 21 ҫухрӑм та 100 метра парӑнтарчӗҫ. Ӑмӑртӑва ултҫӑраллӑ ҫын хутшӑнчӗ. Вӗсенчен икҫӗраллӑшӗ ҫурма марафон чупрӗҫ. Мана пӗрремӗш ун километр ҫӑмӑлах кар, мана Семен Павлов Хусантан пулӑшрӗ. Каран иккӗмӗш ун километр пӑртак йывӑртарах ҫывӑр хыҫҫӑн ҫил хирӗҫ пӗччен чупсан. А так ваҫ йӗркелех чупӑнчӗ. Эп кустӑрма нерех ҫӗнтереххӗнччӗ. Результат иккӗмӗш вырӑнта пулнӑ ман. 21 ҫухрӑм та 100 метра Даниил Дмитриев пӗр сехет те 11 минут та 2 ҫеккунтра парӑнтарчӗ. Ҫурма марафона чупса тухнисен йышӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та пулчӗ. Вӑл финиша пӗр сехет те 57 минут та 9 ҫеккунтра ҫитрӗ. Республика ертӳҫи кӑтартупа кӑмӑллӑ юлчӗ.